Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Masana wano ndine Brian Banda posachedwa apa ndi zanga Kathe Maulidi kukulandirani kulutsa kwathu kwa mawu kuchokera mu boma la Lilongwe. In fact mphepete mweni mwa Anengo going east, going west. Ndi kumene kuli bwalo limene tikulankhulirani ni tabwerako pano kambirimbiri amalicha kuti Ngona ground. Ndi kumene tikukulankhulani atitana kuno ndi Dr. Dalitso Kabambe amene ndi president wa chipani cha UTM. Nzanga Kathe Maulidi tikumayenda naye maulendo amenewa. Kathe toyamba tikuyamikireni tsitsi lili bwino kwambiri. Nana timuzolowera chabwino ikhani apa ndikangoti ndikuchoka kala ino zomwe mutaonezi koma muzolowera pabwera kala ina kwasa imene pabwera kala ina chabwino tikuyamika tazolowera kale ndimanena kuti tabwerapo pano pa Ngona many times. Ndi malo ofunika bwanji pa ndale za kulilongwe? Malo ano Brian mtsogoleri wina aliyense wa chipani tikamandikira nthawi yonena kuti tikufuna kupita kumavoti, mtsogoleri wa chipani china chiliyonse amene afike malo ano. Ground lino la kwa Ngona pano patikunena pano ADVP apatirapo kale msonkhano, IMCB apatirapo kale msonkhano, koma kutsogoloku poti pano patsala masiku 198 kufika ku 198 days to polling. Akhalenso akubwera pano ndi bwalo ndi bandali. Zipani zonse nthawi ya kampeni zalephera kubwera bwalo lino. Zikuti bwanji kulilongwe kuno ukamayenda ukumalankhula nawo anthu akuti bwanji za masankho amene akubwera? Zikuoneka kuti anthu ambiri akuona kuchedwa. Ayi. Anthu ambiri akuona kuchedwa ndipo ena kumati kodi anayambitsa ndani za pa 16 September timafuna tizivota Meyi. Anthu akufuna atapita kukavota Brian. Anthu afuna avote tithane nazo? Afuna tithane nazo fuka pano pa aliyense akufuna. Moti ena tikulankhula pano nthumanzi kuti koma mwati masiku ndi bwanji? 198. Kuti tikaponye vote 198 days. Ena ukamakumbutsa choncho nkhawa B ena akukondwera kuti zifulumire. Zona. Chipani cha chikuoneka bwanji in this race? Brian kupena ndi mazana akapena zikhale zofuta ila ku convention ana wina Kabambe panali zokambaka ena anakhumudwa koma lero lindi kuona zinthu zosiyana Brian. Yes. Pakati pa anthu aona ngati wina anthu amene akapikisana nawo osawathawa pano ali okha ndaona amene akapikisana ndakupana. Kumudwa kusenda kuuza. Let's bring in ticheze nawo limodzi. Let's bring in Dr. Ntumbuka. Tikulaneni Dr. Ntumbuka pano pa Kanema. Timafuna tikumbukire tsiku lija la convention. Munaone kulakwa kuyankhula mote. Tukamakaniza pano tuyambira bobo. Ndikuti zimenezi mwina zikuonetsa kuti ku UTM apa tukamba za February ife chipani ndi chimodzi, UTM ndi imodzi, kulibe UTM ya uyu kapena uyu wina, ndi UTM imodzi basi, chipani chimodzi kuyambira kalekale. Ndipo ndakhala ndikunena kuti neyo ndakhala memba wa chipani kuyambira pachiyambi mpaka pano, ndipo ndakhala opanda udindo pano ndiponso mchipani muno za udindo izo ndi aunena advice inde zoona, koma zimene tikantha zokuti kutumikira chipani si upresident okha. Ife takhala mchipani mu zaka zambirimbiri ndipo mpaka muyaya. Yeah, sure. Sikuoneka bwanji kulilongwe? Kuoneka pano anthu ambiri abwera kuti anthu atopa ndi mmene dziko lathu kuyendera. Mitengo ya zinthu imakwera tsiku ndi tsiku, koma masalari amakwera kamodzi pa chaka. Komanso business kweza kuti kuoda katundu pamba uchepa, ndiye kuti dziko lathu lipachiopsezo kwambiri, ndi anthu abwera munyinji wacho kuti afuna kuti chipani cha UTM chilowe mboma. UTM ikhoza kuzikonza za chuma.
tikhoza kukonza zachuma chifukwa mmene mujamuli akachenjede ambiri a zachuma monga Dr. Daliso Kabambe tikuziwa kuti ndi economist, anali Reserve Bank governor, zachuma kuziziwa ayendesa chuma, komanso muli anthu ambiri mmene mujati tikhoza kukhala ndi cabinet yamphamvu kwambiri kuyendesa dziko la Malawi. Kafe? Ku Rumbi Central. Wanda shadow yo. Oh. Agane. Kuyambira kalekale anthu kumudzi kwathu akhala kutifunsa kuti ndikhale MP 2014 anandipempha komanso Chinomba namba kalekale trophy yang Chino yes zona ndiye akhala kutifunsa kuyambira kalekale komanso plan yawo MP inalipo convention plan ya chaka chino inalipo kalekale maima class inalipo kalekale zikwenda bwanji mene kuja type la kale umene koma sikuti sitisiya ku convention iso mukati type apa tukamba za ushado eti inu muli 2024 2025 Brian bwana zakale zapita akuti zakale zapita kwa mabesanga mbili kumene history is very important. History is very important. 1994 ndayambira mene ndiye muwina ku concession wina yimene akale olomkapita kulumbi andu akuzani ambira amanena kumene kuja kuti MP tampeza kale Dr. Ntumbuka koma kwina kuti zikambira nakutero ndiye tifuna tipangeso push kuti even president nditenga ngati UTM so zonse tifuna ziyende kumene kuchi UTM iwina masankho a 2025 kwambiri because mukati muone mdziko la Malawi muno ambiri ovota ndi azimayi komanso makamaka achinyamata ambiri amakonda chipani chathu cha UTM chifukwa chipani chathu ndi chipani chimene chili progressive kwambiri komanso ndi chipani chimene chikubweretsa ndithu hope kwa Malawi ambiri chifukwa DPP yakhalapo sizinayende chifukwa tinaichosa mboma muja pabwera MCP sizinayende ndiye kuti chipani chimene chingayese pano kutengera tsogolo ndi UTM ndiye tiwina kuti dziko la Malawi lisinthe ndithu chuma chamala chiyende bwino. Tikuchokozeni kwambiri unless if you have another question. Rani tingwaya miki. Yeah. Zimene zizi ndi suna pambane kuchisapo ena manyanyala ena sindimangaso ayende okha amenewo koma inu mwabwera pano tikuyamikireni andisikoyamba kuti adali soka ya kuti napita kucha kuzomba kuzomba ndali kuzomba ngakhale mwanangu yankhula pang'ono mwanangu yankhula pang'ono lero mutambasula pang'ono chiyambi inali chiyambi chimene zikomambiri Brian chokozeni kwambiri koma mtima wanu kuti uyamikiredi wabwino munakapikisana ndi akabambe koma mukuyenda nawo kuwathokoza komanso kuwalimbikitsa. I think we should say that on television. Tiphunzire. Chikagwa osamanyanyala. Kuyamba modern politics. Ndale za makono ndi zimenezi. Zipitiza ndale za makono. Modern politics? Chinomba. Chinomba. The ego has landed. Brian, titenga maphunziro a Malawi. Kwa Mtumbuka. Chikagwa osamanyanyala ayi. Asimungagane ndimanena kuti kwabwera anzanu ndiye sanga kukaneni ndanzanu ndanena kuti pabwera anzanu apa ndiye mwapatse moni kalekale koma pano kuzendetsa bwana mukwakana sanzano ayedzeke iveredzekani zikuyenda bwanji ndale zikuyenda bwino makamaka chifukwa choti zikuoneka kuti anthu tsopano ali mchidwi kuti zikuchitika ikuoneka kuti temperature ya ndale September ndiye zikuyenda ndithu muwina UTM. Brian panopo mukamvetsera anthu kuyankhulira akunena kuti afuna aone zina zatsopano ndiye akati zatsopano chatsopano ndi chani ndi UTM mutu ku UTM zikumaoneka sota kulankhulira tikuona kuchedwa kukavota tikuona kuchedwa mukuona kuti mwatipula mokwanira pa ground kuti amalawi kuvota mawa kuisankha UTM. Zimene tuchita zimisonkhanoyi ndi umboni chabe chisankho anthu anapanga kale panopo anthu apanga kale chisankho chimene chimachitika kwambiri munthu wina aliyense akamatuluka nyumba mwake amakhala akudziwa ululu umene akumva nyumbamo ndiye tikamaudzana kumakhala kukumbutsana koma amakhala kuti anthu mavuto wako aona kale mwautolo tikamayankhula kunena kuti anthu lero chimanga chakwera anthu akudziwa kale
tungokumbutsana kuti poti amati Chimanga chata? chakwera. Inu simudziwa kuti chimanga chakwera? Iya ndifunsa. Ndimazimva mwantondo wina. Chabwino. Anthu lumakumbutsana kuti chimanga chata? Chimanga chakwera mtengo. Okay. Zakudya zakwera. Chilichonse panopo munthu amene akupeza ndalama mwabwinobwino akumva kuwawa. Aliyense amene amalandira salary yabwinobwino akumva kuwawa. Mwina mukamva munthu wina akunena kuti iya zinthu zikuyenda bwino, olo mukamva wina akunena kuti aboma ndi lomwe lifunsani kuti kodi ndalama zake amazipeza motani. Koma aliyense amene akugwirira ntchito ndalama yake akudandaula zinthu sizikutani sizikuyenda. Kulandira kasalale kangouluka. Ndiye chifukwa cha chimenecho anthu chisankho apanga kale. UTM mukuchita kozokambirana ndi chipani china kuti muyende nacho. Pakadali panopo ponena kuti popeza kuti ine ndi mneneri chabe mwina zikho zokhala kapena zikuchitika ndi akuluakulu ena amchipani faina amangondipatsira zoti ndiyankhule akuluakulu ena akakhala pansi poti kuli ma department osiyanasiyana. So pakadali pano sina ndipeze nkhani imeneyo. Tikuthokozeni the honorable Felix Njawala. Icheni ndi ya UTM so iyi? SKC. Okay. Baja tupitiriza masomphenya SKC. Chabwino. Ndiyeno uku. DK 2025. Okay. Amene wanyamula mbendera ya UTM ndi TK. Nditu ncha UTM chimene chichi. Undionekera nkhwani. Panopo nanga zinthu nosi ziliso mwa masewera ya. Dziko litu lafikapo kuti zinthu zikuyendera kungopitirira apapa. Dziko libasi kupitirira apa. Pamene zililipa. Pamene zafika apa zafikano pa mapeto poti zavuta. Ndiye tikuyenera kuti tonse Malawi tili ngati panopo kondo ya mavuto. Ndimfakita advertisement. Ndikufuna nisonkhano pamwe. Kankhulani kuchokera mu mzinda wa Lilongwe Ngona ground ndaonanso akweni. Tijeze nawo. Muli bwanji? Ndili bwino kaini. Bwino. Kenaso. Tijeze bwino jo. Kudani? Mwapopola. Chiyankhulo chakucholo. Kupopola. Tena. Kumali. Aya ili mwamaliza. Masiku anodwa. Tangata. Anyunda chena. Aya inanga nali busy. Namuyamikira tulitsitsi. Tiyembekezerezo kani masanano bana. Udawina. Akato. Anda? Ogolera amene munamuthandiza ika pampando ndi akulimbana nanu ondana muli malama muno kodi mmene mwango mukuoneka inu bwino makhanga kuti ku America bali mafanene mwaona ruvuto lanu hayi koma kuoneka bwino ndikuwala Amerikano kapena ndani iya mazi amene mukusambawo musasiye yayi asomboje mukutola nkhani ndi yakuti sakuyamikayo ndani amene nathandiza ziwawa ngati zimene ziwani UTM akuchitira maboza onse mankhale manifesto a UTM komanso utaona kuti ndizana kandizulo zimene amati ndani wa Chihana kuchoka kumaliro Chihana sato anali mmodzi osayinira ngati mboni yake ya Dr. South Silima ku Alliance kumene mapanga Alliance ku ujeni kuja amene anali mbali ya SKC late anali Chihana ndiye lero sangabwere ndina kuti in the democracy mzimwaka wa Chilima esikuchita bwino in the democracy esikuchita bwino akusaka anthu tisiyane
koma ndifa Malawi tikafika nthawi yachisankho tipati ngwapempha electoral commission kuti atemaidana asogolera amene akuyambisa ziwawazo komanso achinyamata tapemphe kuti mwayamba kuchitira kumasona koma consultation paja imakhala before sona kuti ndikakunenereni chani iyo iyo munthu wanena kale ndiye bwero ne kuti zinakota chinyamata mufu atipange chani iya sona consultation ikanachitika ambirira ndipita ku parliament statement yanga ndikanene chani mukumana ni nyengo zotani ndiye akamapanga statement chanene kuti ine ndipanga zakuza kuti kumbali ya chinyamata ndipanga zakuza kuti mata wanena chimodzimodzi munthu kamapita ku parliament umachita so consult anthu akwanu ndapanga izi mufuna so ndipange chani koma ndipemphe kuti electoral commission ayambira bwino mzimayi amene ujo ayamba bwino tipemphe kuti ayitanenso ma president auze kuti dziko la Malawi ndi lomwe lino tisayambise ziwawa iyayi nkhani ya sonayi afotokoza dzulo achakwera kuti iwo anayamba kalekale kuitana achinyamata from 29 khale president atakhala kuitanaso achinyamata mu first 100 days yawo atangolowa president akuti amene sawatsatira bwinobwino mwina ndinuyo mwina media samakhalako pajatu nkhala pakati wa anthu ndi president kapena wa anthu ndi asogoleri ndi media ndiye media ndi amene maona zonse mwina takaoneseni zonse amene akakumana nawo muonese zonse ndakuti chaka chilichonse munakati muzionesa kumaonesa akakumanaso ndi anyamata azikumanaso ndi azimayi chifukwa manifesto ena aliwonse timachita target azimayi ndi anyamata ngakhale njala ikabwera Malawi muno amene amavutika makhala amayi ndi azikumanaso ndi amayi aziona kuti nkhawa zawo nzotani osati azimayi azithamanga kumagendedwa sona mwayiona bwanji sona kuiona kumbali ya chani munali zitukuko zokha masha inachi anakuyankhana akuphalombe anayankha kuti kulibe anayankha kuti kulibe akunsanje anayankha kuti kulibe abulani kumapalanzanu mkamwa bwanji ndibwerezeso kawirire ndili mparliament anthu ananena kuti kuno chipatala kulibe. It's very sad and let me salute some of the kuti kumene amangayo banja amaperekako chinthu china choyamikira mwachisanzo profesa anakwatira paja kubalaka anaperekako chulezi analicha nsewo ndiye kulumpiso choyambirira kunali kuti apereka analichola dzina seoma anauchazira ndiye kulibe aya nenda kutumizirani pa phone zina laje la seulo kwambiri koma seunamangidwa kuyamikira nda nzimayi kuti nzanga yamapita uko ndikamapita ukaona bongo zanga ndizitenga sewa chani wabwino ndiye kuruka nakhala koyambirira kuti kukakhale zona mizidwa mmene anavutika SKC wapanga kampeni kumene kuja nisewa mene chokana yambirira sana mange sewina uliwo unakha oyambirira kwa poti misewa ina imangidwa ndi madonna funded ndiye mwina inache madonors yo amana kuti muyambe siku lakuti moti palibe chimene muona ino yakuti chani zituko zimene ine ningokuona nini kuti mwachenati kwamba inu ndiye boma limukuja nawo bwino izi zopasina Brian mina ndafuza kuti iwowa akhalako nduna ndikaona ineyo ndikanaona ne bwanji kuti boma ili anthuwa akwanitsa kapena zawo kubira njona kuti anzathu ena amene akuthandiza president sakuchita bwino chifukwa sona ija imakhala kuti ichokere mu malipoti onse amene akuchokera mu ministries kupita kwa president ndiye mwezi uliwonse ministry iliyonse imene opereka ripoti tapanga zakuti koma so intelligence ndiye kuti apita akaone zinthu zimene zapangikazo kuti akamalemba sona imene ija ikhale sona yokuti zimene zili pa ground koma kuti kubwera kuti amuze munthu wankulu kuti awerenge statement imene pa ground palibe nthokoze kwambiri isananenepo ngakhale za bridge ya Nkando chifukwa ndiye kuti sili bwinoyi amene amati amange a project anango alanda ali musamange mwina amanga tikamayandikira mu Junimu kuti auza anthu ako bridge jasina mangidwa mpaka na pano achimwene ife timangonyamula matabwa nayeso MP abwerema anyamule matabwa aja akhomepo tizidusapo tingoenda ni matabwa mmagali moto pakali pano ikangochokapo tabwa limodzi ife tikuikapo ndikudusa tinapempha kuti anzathu aku Eastern Produce anena kuti alithandizira kumanga ka bridge kana kakang'ono koma kuti mpaka na pasana mange mwina anaona kuti boma limangapo koma sina mange ndiye sitiziwa boma la UTM boma la UTM litsasamala bwanji Malawi boma la UTM timadziwa kuti manifesto wathu wa UTM manifesto ya UTM ndi people lead kapena ndi people led manifesto kuti tikukamba za munthu ikana kuti kudya katatu kukamba za munthu koma munthu yokuti adye katatu apanga bwanji one atha ukalima tizasisa mitengo ya fertilizer 2 atha kulembedwa ntchito kuti atha kumwadya mama masana 3
athaso kumaka panga business mu business mwatha kumaka jaso masana mama madzulo ndiye zinthu zimenezo atha munthu ozidalira pa yekha ngati sakuchita bwino tibere mana paja kuti fertilizer ngati sanafike pano ndiye kuti ifeyo sitikuganiza zoganizira mtundu wa Malawi titatita tagula in bake kuchokera ku China ndiye kuti fertilizer kunoka kamafika ali ma 28 masete chakuti ngati wadula komanso 2 titha kupanga fertilizer wathu watokha kuzera kuchiteza research komanso kuzera kuvumbwe koda mungatithanze bwanji fertilizer mukumbuka paja the late president Bingu Mutharika amafuna manga mkampani ya fertilizer kuno ndiye kuti meje kanathaso kuthandiza komanso 2 kodi zinthu zikuti zisike mtengo komanso zikwanire kwa anthu tipange bwanji boma la UTM lidzatitsa mitengo kwambiri UTM yes chifukwa maganizo anthu manifesto athu ni maganizo ali pa mtundu wa Malawi munthu kuti akhale ozidalira pa yekha ndi chali chimene tingapange ife 1 tione nkhani ya zachuma ndiye kuti net supply and net import ndiye kuti ife tizichita supply zochuluka than importing zochuluka ife tizichita export zochepa koma importing zochuluka ndiye kuti how can we be exporting zochuluka ndikuona kuti kodi nzimba imadzala chani which we can export nchinji imadzala chani which we can export mulanje Palombe Chiladzulo Mwanza imadzala nandolo we can export to India ku India kuti bweresako chani kunzimba we can export meat and nsanje Chikwawa komanso we can produce cotton Chikwawa nsanje Balaka which we can produce a lot of materials for ourselves. In that way we are empowering the farmers but also we are empowering the economy of the country. Where can we produce? You can produce meat as well. Komanso cooking oil. Why should we buy cooking oil from South Africa? Yet you can produce. And which is this district which can produce cooking oil through sunflower, groundnuts, and this is in Kinji. So pamene tikupita ku masankho. Boma la MCP mungalipatse malikiso otani mmene lagwirira ntchito yako inu ndeme mwandikana nawo timutha kulipasa malikiso mukanena kuti UTM chifani kuuzanisa pano musiretu ena maradio mwani mati boma la tonse iwo jaro amanena kuti boma lao ndi MCP sila tonse and stop doing that from day one even when SKC was alive they were saying this is our government so it's not alliance anatulukamo kale anangofuna kuti fertilizerese mfumu kulezera basi telepo mwepo anangofuna kuti tilezerese mfumu kulezera mfumu inalezera ono gasipa no awina panopa ndi amaiwala oso munangothandiza mfumu kulezera nangothandizira basi ngizo kuti anene kuti nali alliance kana kaudi sinali lothandizira sakata zipangaso mwana ngakhale kujeni ku UTM chifukwa panopa makumanazana kuti apange chani anatenga nyamata ku 36 anyamata ena kwa ujeni Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.